An Coileach agus an Chloch Loghmhar. Bhí an Coileach a scríoba sa charan Éireinn, de nocht sé Chloch Loghmhar. Bhí an Chloch a spréchornaige solas na Gréine. Chur an Coileach bar rob an gloch cúpla uair. Is áling an rotú? Sesin. Ní bhaim in bhlosart. Tá daoine agus chuirdís brán airgeart. Bálam féin grán íon ornan náthú. An múna. An té nach digan áiliocht ruda, ní higann sé a luach. Tá daoine sa saoil agus ar nós an chuilig, ní luach in éon bhd dóibh, ach sa bhéad nar féidir é ithe, nó é a ól. Ní chuoinóigh na daoine sin chuoithe, ach ar cad a chothóigh iad. Bhí le gom le rála ach gur a bulc an cothú iad.